Ce matin, sur une plage d'Algésiras, des enfants d'Espagne, pays de l'Europe unie, s'amusent. Ces petits Espagnols habitent près de la mer. Alors, ils s'amusent près de la mer. Ils s'amusent le plus souvent à se courir après, à s'attraper et à se pousser dans la mer. Parfois, quand ils trouvent un objet dans le sable, ils s'amusent à le jeter le plus loin possible derrière la vague dans la mer. Une bouteille en plastique écrasée, une chaussure explosée, un reste de casier. Depuis quelque temps, les petits Espagnols s'amusent beaucoup avec des chaussures. Ils s'en font la remarque et conviennent que les gens perdent beaucoup leurs chaussures depuis quelque temps. Quand, au bord de la mer, c'est quelque chose sale et dégoulinante qui est ramassé, le jeu devient plus intéressant. Ils s'amusent à se lancer cette chose sale dessus. Celui qui la ramasse doit faire vite, car les autres savent le danger qu'il court en restant sur place. Et aujourd'hui, c'est ce qui se passe. L'un d'eux, il s'appelle Ignacio, se prend à courir, car il est le premier à repérer dans l'écume de quoi dégueulasser les autres. Dans un gros tas de choses bien sales, il attrape un bout qui dépasse et tire dessus d'un seul coup en commençant à courir derrière les autres. Et tout en courant derrière Roselito, celui qui court le moins vite, Ignacio fait tourner sa dégueulasserie comme une fronde et lui expédie sur la tête. Roselito pousse des cris de dégoût pendant qu'il s'en décoiffe. Et il a raison d'être dégoûté, Roselito, car ça tombe toujours sur lui, vu qu'il est celui qui court le moins vite. Il se met à pleurer et à insulter Ignacio tout ce qu'il peut. La putain de sa mère et comment il va faire maintenant pour rentrer chez lui où il va se faire tuer. Tous les autres sont morts de rire. Mais au bord de la mer, il y en a un qui n'est pas mort de rire. Il est mort, oui, mais d'autre chose. Et il ne riait plus depuis longtemps. C'est une partie de lui qu'Ignacio a jeté sur Roselito, un morceau de Félicien. Ses parents, monsieur et madame Nkono, avaient choisi de l'appeler ainsi, bien avant qu'il ne soit plus qu'un morceau d'enfant d'Afrique jeté à la face d'un enfant d'Europe unie. C'est la manche de son boubou avec le reste de son bras dedans que Roselito a reçu sur la tête et l'épaule. Félicien a beaucoup dérivé sur la terre d'Afrique avant de dériver encore beaucoup sur la mer qui donne sur la terre d'Europe. La mer qui sépare aussi les familles par corps, comme celle des Nkono, avant de les rendre là, toutes décomposées, au pied de ces enfants d'Espagne, sur la terre de l'Europe unie. Ignacio et Roselito ne savent pas encore avec qui ils se sont amusés. Ils ne savent pas qui était Félicien dans son entier et dans sa vie. Ils ne savent pas pourquoi monsieur et madame Nkono avaient choisi de l'appeler ainsi, bien avant de dériver beaucoup sur la mer, d'abord ensemble, puis séparément. Comment pourrait-il le savoir? Il y a tant de filtres et tant d'écrans qu'on n'y voit que du bleu sur la planète bleue. Lorsque le jeu est terminé, que les enfants sont repartis, Félicien se trouve à nouveau seul, perdu dans ce grand tableau bleu. Il est au premier plan, emmailloté dans du bleu jean et du bleu indigo. Autour de lui, c'est du bleu turquoise que seule l'écume rehausse de blanc, au gré du ressac. Derrière lui, au second plan, cela devient bleu marine. Plus loin encore, bleu horizon. Et puis après, si c'est possible, bleu outre-mer. Au-dessus de tout ça, tout en haut, jusqu'au non-sens du vertical, cela va du bleu ciel au bleu nuit.